Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने जब मसीह मऊद और मेहदी मऊद होने का दावा किया vaat edilen Mesih Aleyhisselam Mesih-i Mevud ve vaat edilen Mehdi olduğunu iddia ettiği zaman o günden bu yana Ahmediye cemaatinin muhalifleri yahut sözde bu ulemalar kendisine birçok itirazlarda bulunmuşlardır ve itiraz etmeye devam ediyorlar. Tabi bu onların alışkanlıklarıdır. Onlar yapmaya devam edecekler bu itirazları. Ve onlar amme Müslümanları saptırıyorlar yahut onları saptırmaya çalışıyorlar. Ve ilk en fazla en büyük suçlama Müslümanları kışkırtmak için o da şudur: sanki vaat edilen Mesih Aleyhisselam kendisini el-İyazu billah Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha büyük olduğunu ileri sürmüştür. Ondan daha büyük olduğunu zanneder sanki. Haşa. Bu ulemalar kendi gayelerine ulaşmak için yalan ve zulmün sonu şudur: Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hatta bunlar şöyle diyorlar ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam el-İyazu billah Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında öyle kelimeler kullanmıştır ki o kelimelerle Resulullah küçük düşüyor. Haşa. Ve bu suçlama dahi bu Ahmedi cemaatinin üyelerine dahi suçluyorlar. Nerelerde bunlar fırsat buluyorlarsa yahut nerede güçleri varsa. Ahmediler el-İyazu billah vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha büyük olduğunu kabul ederler. Fıtratları sahih olan insanlar her ne zaman cemaatin literatürünü Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın eserlerini okudularsa yahut kendi sözlerini dinledilerse hemen bunu anladılar. Bu sözde ve fitne uyandıran ulemalar yalnız fitne uyandırmak için bu gibi suçlamalarda bulunmuşlardır. Bu sözler söylemişlerdir. Şu anda ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bazı referanslarını okuyacağım. Kendi değişik eserlerinde mevcuttur bunlar. kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesini nasıl anlamıştır.
bütün bu konudaki yazılarını okumak mümkün değil ve bütün eserlerin referansları bu kısa zamanda verilemez. Fakat yine de ben bu zamanda bugün Berahine Ahmediye'yi kaleme aldığından son ölümünden önce yazdığı son yahut ölümünden bir müddet önce yazdığı kitaptan bütün eserlerden ben değişik referansları okuyacağım. Bunlarda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'ın mertebesini beyan etmiştir. Berahine Ahmediye 4 cilt 1880'den 1884 senesine kadar bunları kaleme almıştı. Bu da Ruhani Hazain'in 1. cildinde bunlar toplanmıştır. Bir yerde bu kitapta şöyle der. Şimdi gök altında bir peygamber ve bir tek kitap vardır. Yani Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden daha üstün ve bütün Resullerden daha yüce Hatemul Enbiya ve bütün insanların en hayırlısıdır. Onunla tabi olmakla insan Allah'ı elde eder ve karanlık perdeler ortadan kaldırılır ve bu cihanda asıl necatın alametleri ortaya çıkar ve Kur'an-ı Kerim'in kamil hidayetleri kapsamaktadır. Onun vasıtasıyla marifetler insanın eline geçer ve beşeri kötülüklerden insanın kalbi temizlenir ve insan cehaletten ve gaflet perdelerinden necat bularak hakkul yakin makamına ulaşabilir. Yani kesin yakin olur kendisine ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesi, Allah-u Teala'nın kudreti nedir, Allah-u Teala'nın birliği nedir ve Kur'an-ı Kerim'in yüceliği nedir ve Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın kelamıdır. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilmiştir. Bütün bu konular hakkında kesin bilgi elde edilir. Sonra Berahine Ahmediye'de şöyle der. Bu aciz, yani ben dahi bu Celilü Şan peygamberin ahkar hizmetçilerindenim. O bütün peygamberlerin baş tacıdır. Sonra 1886 senesinde kendi yazısı Surma-i Çeşmi Ariye de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı konusunda şöyle yazar. Kısacası der ki vahiy ilahi öyle bir aynadır ki orada Allah-u Teala'nın sıfatlarının çehresini görmek mümkün. Kalbin temizliğinin durumu nedir peygamberlerin? Bu peygamber hangi peygamber üzerinde bu kelam inerse Allah-u Teala'nın sıfatları onun mertebesine göre Allah-u Teala'nın mertebesini de orada görmek mümkün ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi temiz kalbliliği ve haya ve sıdık ve sefa ve tevekkül ve vefa ve aşk-ı ilahinin bütün şartlarda bütün peygamberlerden daha üstün ve en yüce ve ekmel ve erfa ve ecla ve asfa idi. Onun için yüce Allah kendisini kemalat-ı hasseyi kendisine nasip etti. En fazla kendisine nasip etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in göğsü bütün insanların kalbinden daha geniş idi, daha temiz idi, daha masum ve daha aydın idi. Ve onun için üzerine öyle bir vahiy indirildi ki bütün ilklerin ve sonların vahiylerinden daha kuvvetli ve daha yüce ve daha tam idi ve Allah-u Teala'nın sıfatlarını göstermek için bembeyaz bir ayna gibi idi. Sonra 1891 senesinde ki yazı Tevzih-i Meram'da vahiy ilahinin son derecesinin tecellisinden bahsederek
vaat edilen Mesih Aleyhisselam der ki bu durum dünyada yalnız bir insana nasip oldu. Yani vahiy-i ilahinin en yüce tecellisi bu durum bir tek insana nasip oldu. O da insani kamildir. Bütün insanların silsilesi orada sona ermiştir. Ve insanların yetenekleri kemale ulaşmıştır. İnsanın ne kadar kuvvetleri varsa o kemale ulaşmıştır. O da Allah-u Teala insanı yaratmıştır. Onun sonu burada bir yazı, bir çizgi çekilirse onun en yüce mertebeye kadar ulaşmış olan bir çizgidir bu Muhammed Mustafa. Allah-u Teala'nın hikmeti en küçük yaratıktan en yüce yaratığa kadar insanları yaratmaya başlayınca bu en son mertebeye ulaştırmıştır. Onun adı diğer kelimeyle Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Onun anlamı şudur: en fazla övülmüş olan ve kemale tammenin mazharı olan. Onun için bu peygamberin yüce mertebesi nasıl ise aynı şekilde harici bakımdan dahi en yüce vahiy mertebesi kendisine nasip oldu. Ve en yüce sevgi mertebesi dahi kendisine nasip oldu. Bu öyle bir yüce mertebedir ki ben, yani Mesih Maud Aleyhisselam ve Mesih yani İsa Aleyhisselam, ikisi o makama ulaşamayız. Sonra 1892-93 senesinde ki yazıdır. O ruhani hazainin 5. cildidir. İki kısımdır. Ayna Kemalat-ı İslam Arapça ve Urduca. Orada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı hakkında der ki o yüce nur ki insana verilen, yani insanı kamila verilen nur meleklerde yoktu, yıldızlarda yoktu, ayda yoktu, güneşte de yoktu, yeryüzünün denizleri ve nehirlerinde de yoktu, lal ve yakub ve zümrüt ve elmas ve diğer de incilerde yoktu, yerde ve gökte bulunan hiçbir eşyada yoktu, yalnız insanda vardı, yani insanı kamil de vardı. Onun en yüce ve en üstün ferdi bizim Efendimiz, peygamberlerin baş tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun için o nur o insana bahşedildi ve onların mertebelerine göre bütün diğerlere de verildi. Bir derece kadar aynı renkte bulunanlara dahi nasip oldu. Ve emanetten murad insani kamilin bütün kuvvetleri ve akıl ve bilgi ve kalp ve can ve haseleri ve korku ve sevgi ve onur, yücelik ve manevi bütün nimetler ve bedensel nimetler vardır ki Allah-u Teala insanı kamile nasip etmiştir onları. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e nasip etmiştir. Sonra insanı kamil bu ayet-i kerimeye göre İnnallaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ahliha. Bu ayet-i kerimeye göre bu bütün alamet bütün bu nimetleri Resulullah'a bahşetmiştir. Bu nimetleri ehline verin diyor Allah-u Teala ve en fazla ehil olan Allah-u Teala'nın verdiği onun en fazla hakkı verilsin. Allah'ın hakkı ve bu da emanetler Allah-u Teala'nın hakkını verilen en yüce mertebe bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesidir. Bütün Allah-u Teala'nın yolunda hayatını vakfeder. Allah-u Teala emanetleri geri vakfetmektir. Nedir? Allah-u Teala'nın zatında fena olarak kendi hayatını Allah-u Teala'nın işi için vakfeder. Allah-u Teala'nın dinini yaymak için, işaret için, ibadet için ve onun buyruğuna göre kul hakkını vermek için hayatını geçirir. Nasıl biz hakikate İslam'da beyan etmiş olduğumuz gibi
en yüce olarak bizi Peygamberimiz Muhammed Efendimiz, Hadimiz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında bu vardı. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bizzat kendisi der ki kulina salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alemin la şerika lehu ve bezalika umirtu ve ana evvelul muslimin ve anna haza sirati mustakim fattabi'u ve la tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilih zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lakum zunubakum vallahu gafurur rahim fakul aslamtu vecihe lillahi ve umirtu an uslima li rabbil alemin. Yani onlara der ki Mesih Maud Aleyhisselam der ki izah ederken, bu ayetleri izah ederken değişik surelerden alınmıştır bu ayet. Yani onlara der ki bütün tercümesini yapmamıştır. Biraz tercümesini, mealini beyan etti. Onlara der ki benim namazım, benim ibadetimdeki çaba ve benim fedakarlığım, benim yaşayışım ve benim ölümüm hep Allah içindir ve onun yolundadır. O Allah bütün alemin Rabbidir. Hiçbir kimse ona ortak değildir. Ve ben emir edildim. Ben evvelül müslimin olayım. Yani dünyanın başlangıcından sonuna kadar benim gibi kamil bir insan başka yoktur ki o dereceye Allah-u Teala'nın zatında kendisini fena etmiş olsun. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra 1894 senesinde Nurul Hak 1. cilde der ki 1. cildinde bu da ruhani hazainin 8. cilttir. Arapçanın ibaretidir. Yetuba lillazi kâma li ilahi kalimatillahi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyedir rusulihi. Dinin yardım için ayağa kalkan ve Allah-u Teala'nın rızasını arayarak ortaya kalkan ne mübarektir. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün Allah için hamdler vardır. O bütün alemlerin yaratıcısıdır. Selam ve salat onun peygamberlerin efendilerine olsun, üzerine olsun. Yani Muhammed Mustafa üzerinde olsun. Sonra 8. ciltte ruhani hazanede 1894 senesindedir. İtmamül Hücce'de der ki en yüce kamil ve insani kamil olan ve kamil peygamber olan ve kamil bereketlerle gelen ki onunla ruhani baş ve haşirden dolayı ilk kıyamet belli oldu dünyanın ve ölmüş olan bir alem onunla dirildi. O mübarek peygamber Hatemul Enbiya, İmamul Asfiya, Muhatmul Murselin, Fahrun Nebiyyin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretleridir. Ey sevgili Rabbim, o sevgili peygambere salat ve selam gönder ki başlangıcından bugüne kadar kimseye göndermemiş olasın. Eğer bu yüce peygamber dünya gelmeseydi ne kadar küçük peygamber geldiyse mesela Yunus, Eyyub ve Mesih Meryem'in oğlu İsa ve Yahya ve Zekeriya vesaire vesaire onların doğruluğu hakkında bizim elimizde bir delil yoktu. Tabii ki onların hepsi veci ve mukarreb ve Allah'ın sevdikleri insanlardır, peygamberlerdir. Fakat bu peygamberin Muhammed Mustafa'nın minnetidir ki bunlar doğru olarak kabul edildiler. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve barik ve sellim ve ashabi ecmaîne ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Sonra 1895 senesinde ki bir yazıda şöyle der. Bizim dinimizin muhalifleri yalnız asılsız rivayetleri yani İslamiyet'in muhalifleri asılsız rivayetler ve temeli olmayan hikayelere inanarak ki asla ispat edilmemiştir bizim kitaplara göre. Halbuki münafıklar tarafındandır. Onların yalanlarıdır. Onlar iftira etmişlerdir. Bizim kalplerimizi
incitiyorlar ve bu sözlerle Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i küçük düşürüyorlar ve sövüyorlar kendisini. Bizim değerli kitaplarda ismi dahi yoktur. Bundan daha fazla kalbimizi incitmenin başka ne yol olacak ki? Temelsiz bazı iftiraları ileri sürerek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri üzerine el-yazu billah zina ve pislik yaptığını da ileri sürerler. Biz Seyyidul Masumin, bütün pakların başkanı olduğunu kabul eder. İnsanın kadının kalbinden çıkmış olan, biz onun Hatimul Enbiya olduğuna inanıyoruz ve bütün paklıklar ve bütün kemalatlar orada sona ermiştir onun zatında. Sonra 1897 senesindeki yazısıdır Sirac-ı Munir. Burada bir yerde der ki biz ne zaman insaf gözüyle bakarsak bütün peygamberlik silsilesinde en yüce peygamber ve diri peygamber ve Allah-u Teala'nın en sevdiği zat bir insanı görüyoruz. Yani peygamberlerin baş tacı, bütün mürsellerin efendisi ki adı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Ahmed-i Müştebadır sallallahu aleyhi ve sellem. Onun 10 gün onun altında yürümekle insan öyle bir nur bulur ki daha önce 1000 senede dahi bulamazdı. Sonra 1897 senesindeki bir yazısı var. Kitabul Beriye. Orada bir yerde der ki bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri iki çeşittir. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eliyle ya sözüyle ya dua ile belli oldu. Ve öyle mucizeler aşağı yukarı 3000'dir. Ve ikincisi öyle mucizelerdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti vasıtasıyla ebediyen belli olacak. Ve bu yazılar 100 binlerce kadar ulaşmıştır ve öyle bir yüz yoktur ki bu alametler içinde belli olmamışsın. Bu çağda benim vasıtamla Allah-u Teala bu alametleri göstermektedir. Bütün bu mucizelerden ki hiçbir zaman bunlar sona ermemiştir. Biz kesin biliyoruz ki Allah-u Teala'nın en yüce peygamberi ve en fazla sevdiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü diğer peygamberlerin ümmetleri bir karanlık içindedirler. Ve yalnız hikayeler ellerindedir. Fakat bu ümmet daima Allah-u Teala'dan alametlerini bulur. Onun için öyle arifler vardır bu ümmete. Allah-u Teala'ya kesin inanırlar. Sanki onu görüyorlar. Ve diğer kavimleri Allah-u Teala hakkında bu yakin onların eline geçmemiştir. Onun için bizim bakımızdan bir şehadet vardır. Doğru din yalnız İslam'dır. Hz. İsa aleyhissalatü vesselam'ın bir şeyini görmedik. Eğer Kur'an-ı Kerim'in şehadet vermeseydi bizim için ve her bir araştırmacı için mümkün değildi ki onu doğru kabul etsin. Çünkü eğer dinde yalnız hikayeler baki kalırsa o dinin yaratıcısının doğruluğu o hikayeleri görerek, araştırarak biz onları ortaya çıkaramayız. Sebep şudur ki yüzlerce senedeki hikayelerde yalancılık dahi olabilir. İhtimal vardır. Çünkü dünyada yalancılık çoktur. Sonra niye insan yakinen onların gerçek olaylar olarak kabul edilsin? Fakat bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri yalnız hikayeler şeklinde değil. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak bu alametleri ele geçiriyoruz. Onun için muayene ve müşahede bakımından biz hakul yakine ulaşıyoruz. Bu kamil ve mukaddes peygamberin şanı ne kadar yücedir. Onun peygamberleri daima arayanlara yeni deliller ileri gösterir. Ve biz bu alametlerle yüce mertebelere ulaşıyoruz. Sanki biz Allah-u Teala'yı kendi gözlerimizle görüyoruz. Din ona denir ve doğru peygamber ona denir. Ki onun doğruluğu daima yeni baharını görelim. Yoksa hikayelerde binlerce eksiklik var. Onlara güvenmek akıl sahibi kimselerin işi değil. Dünyada yüzlerce insan tanrı edildiler. Ve keramati oldukları kabul edilir. Fakat asıl şudur ki asıl keramati odur ki onun keramat nehri sona bitmesin. O da bizim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Allah-u Teala her çağda bu kamil ve mukaddesin alametlerini göstermek için şunu yap bunu göstermiştir. Bu çağda vaat edilen Mesih adı altında beni göndermiştir. Bakın gökten alametler belli olmaktadır ve değişik harikulade şeyler belli olmaktadır. Ve talibi arayan her biri bize gelerek bunları görebilir. İster Hristiyan olsun yahut Arya Hindu olsun. Bütün bu bereketler bizim Peygamber Efendimizin bereketleridir. Sonra 1900 senesinde Erbain cilt 1'de ruhani cildin 17. cildindedir der ki ben doğrusunu söylüyorum. Yeryüzünde bir tek insani kamil geçmiştir. Onun gaybi haberleri ve duaların kabul edilişi ve diğer mucizelerin zuhur etmesi öyle bir şeydir ki şimdiye kadar ümmetin gerçek variseler vasıtasıyla derya gibi mucizelerini göstermektedir. İslam dışında öyle bir nerededir bu mezhep ki bu yetenek kendisinde olsun? Nerededir o insanlar ve nerede yaşıyorlar? İslami bereketlere yarışabilsinler. Sonra 1902 senesinde Keşti Nuh'da der ki insanlar için yeryüzünde artık kitap yoktur. Başka bir kitap Kur'an dışında ve bütün insanlar için artık bir peygamber ve şefi yoktur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dışında. Onun için çaba sarf ediniz ki gerçek sevgi bu yüce peygamberi seviniz ve onun yabancısını ondan daha üstün tutmayın ki gökyüzünde necat bulmuş sayılasınız. Unutmayınız ki necat şey değil ki öldükten sonra nasip olur. Asıl necat odur ki bu dünyada kendi nurunu gösterir. Necata ermiş olan kimdir? O ki yakin vardır ki Allah gerçektir ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onda ve bütün yarattık insanlarda bir şefidir arasında ve gök altında onun mertebesinde başka bir Resul yoktur ve Kur'an mertebesinde başka bir kitap dahi yoktur ve hiçbir insan için istemedi ki o ebedi olarak yaşasın fakat bu yüce peygamber ebedi olarak yaşıyordu. Sonra 1902 senesindeki bir yazısı Nesim'i davet eder ki o kader ve doğru ve kamil Allah'ı bizim ruhumuz, bizim her zerremiz secde eder. Onun eliyle her ruh ve her zerre mahlukatın zerresi bütün kuvvetlerle belli oldu ve onun vücuduyla her vücut ortaya çıktı ve hiçbir şey onun bilgisi dışında değil ve onun tasarrufu ve onun yaratış dışında değildi. Yaratılış dışında ve binlerce rahmet ve bereket Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Biz onun vasıtasıyla diri Allah'ı bulduk. Önce bulunan Allah'ın sıfatları biz o diri Allah'ı biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bulduk. Kelam ederek bize kendisi gösterir ve yüce mucizelerini göstererek eski kuvvetlerin aydın çehresini bize gösterir. Onun için biz öyle bir peygamber bulduk ki o Allah'ı bize gösterdi. Ve öyle biz Allah'ı bulduk ki o kamil gücü ile her şeyi yarattı. Onun kudreti ne kadar yücelik vardır ki o olmadan hiçbir şey doğmamıştır. Ve o olmadan hiçbir şey ortaya çıkamaz. O bizim doğru peygamberimiz yüce peygamberdir. Sayısız bereketlere sahiptir ve çok güzelliklere sahiptir. Ve çok minnetlere sahiptir. Onun dışında başka bir ilah yoktur. Ve biz bu ilahı ancak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıtasıyla bulduk. Sonra 1903 senesinde Lecture Sialkot adlı yazısında der ki kısacası bütün bu bozukluk bu dillerde ortaya çıktı. Onların bir kısmı zikre dahi değer yoktur. Bütün bunlar İslam için idi. Eski dillerde bu bozukluk ortaya çıktı ya. Bu şu gayeliydi ki İslamiyet'in gelmesine gerek vardı.
bir akıllı bir insan kabul etme mecburdur ki İslam'dan birkaç gün önce bütün dinler bozulmuştu ve maneviyatı, ruhaniyeti yok etmişlerdi. Onun için bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğu göstermek için bir müceddidi azam idi. Kaybolan doğruluğu tekrar dünyaya getirdi. Bu övgüde bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme başka hiçbir peygamber ortak olamaz. Kendisi bütün dünyaya bir karanlık içinde buldu ve sonra kendi vasıtasıyla o karanlık nura dönüştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belli bir kavimde ortaya çıktı. O kavimde şirk yok etmedikçe ve tevhidi de onarmadıkça dünyadan gitmedi. Yalnız bu kadara kalmayıp onlar imanın en yüce mertebelerine dahi ulaştılar. Ve bu doğru, sıdık ve vefa ve yakin işleri onlardan belli oldu ki onun benzeri dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Bu başarı ve o kadar başarı başka hiçbir peygambere nasip olmamıştır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında. Bu kuvvetli bir delildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nebuvveti üzerine öyle bir çağda geldi ki o devir karanlık bir devirdi ve yüce bir ıslah edicisine muhtaçtı. Sonra öyle bir dünyadan gitti ki 100 binlerce insan şirk ve putperestlikten terk ederek tevhidi benimsemişlerdi. Ve bu kamil doğruluk kendisine bağlıydı. Vahşi ve hayvanlara benzeyen insanları insanlık gösterdi, öğretti onlara. Ya diğer kelimelerle şöyle diyeceğiz. Hayvanları insan yaptı. Sonra insanlardan bilgili insan haline getirdi ve sonra bilgili insanlardan Allah'lık insanlar haline onları getirdi. Ve maneviyatı onlara üfledi ve Allah ile onların alakasını kurdu. O Allah yolunda keçiler gibi kesildiler ve karıncalar gibi ezildiler. Fakat imanı terk etmediler. Her musibete ileri adım attılar. Onun için şüphesiz bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem maneviyatı ortaya çıkarmak için ikinci adam idi. Aslında gerçek adam oydu ki onun vasıtasıyla bütün insanın üstünlükleri kemale ulaştı ve bütün hayırlı kuvvetler işe girdi ve fıtrat insanın hiçbir dalı meyvesiz kalmadı ve hatme nübüvvet yalnız zaman bakımından değil şu bakımından oldu ki bütün kemalat-ı nebüvvet kendisi zatında sona erdi. Kendisi Allah-u Teala'nın sıfatlarının en yüce mazharıydı. Onun için kendi şeriatı celal ve cemal her iki sıfatını gösteriyordu ve her iki isim Muhammed ve Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem bu gaye içindir. Ve kendi peygamberliği bir cimrilik yoktur onun zatında. Bütün dünya insanları için başlangıçtan sonra 1905 senesinde Birahin Ahmediye 5. ciltte şöyle der. Binlerce şükürler olsun Allah'a. Öyle bir din bize nasip etti ki Allah-u Teala'yı tanımanın bir yoludur ki onun benzeri başka hiçbir çağda bulunmamıştır. Ve binlerce salat ve selam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun ki onun vasıtasıyla biz bu pak mezhebe girdik. Ve binlerce rahmet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesaplar üzerine olsun ki onlar kan vererek bunu suladılar. Sonra Birahin Ahmediye 5. cildinde de der ki Nuh'ta aynı güzellik vardı. Ve bütün inkar edildiler su ile. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi helak oldu. Ki Nuh peygamber idi. Ondan sonra Musa'da da aynı güzellik vardı. Manevi güzellikle geldi. O da birkaç gün eziyet çekerek sonunda Firavun'u helak etti. Sonra en sonunda Seyyidül Enbiya ve Hayrul Vera Mevlana ve Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yüce bir manevi viyat ile geldi. Bu ayet-i kerime yeterlidir bunun için ki dana fatadallah fakana qaba kausene o adna yani o peygamber
Cenab-ı İlahi'ye yaklaştı. Sonra mahlukata geri döndü. Ve böylece her iki hakkı Allah hakkı ve kul hakkını eda etti. Ve herkes güzelliklerini gösterdi. Ve her ikisi kavis arasında ortadaki bir çizgi olur ya, öyle oldu onun varlığı. Bu güzelliği pis insanlar ve kör insanlar görmediler. Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi yenzuruna ileyka ve hum la yubsirun. Onlar seni görüyorlar zahirde, fakat sen onlar seni göremiyorlar. Sonunda bütün o körler helak oldular. Sonra 1907 senesindeki yazısı Hakikatul Vahiy'dir. Onda da dedi ki ben daima hayretle görüyorum. Bu Arabi peygamber ki adı Muhammed'dir. Binlerce salat ve selam üzerine olsun. Ne yüce mertebeli bir peygamberdir bu. Onun yücel makamının sonu bilinmez. Ve onun tesiri kutsiyi araştırmak insanın bulmak insanın görevi değil. Onun mertebesi tam olarak bilinmemiştir. Dünyadan kaybolmuş olan tevhid tekrar bu dine getiren her kişi yalnız odur. Allah-u Teala'yı son derece sevdi ve son derece insanların sevgisi için canı dahi eğildi. Onun için onun kalbinin bütün sırlarını bilen Allah bütün ilklerden ve sonlardan üstünlük verdi kendisine. Ve onun muratlarını kendi hayatında kendisine verdi. Odur ancak bütün her feyzin kaynağıdır. Ve her kim ondan bereket almadan iddia ederse o insan değil, şeytanın zürriyetidir. Bunlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı suçluyorlar. El-İyazu billah. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha yüce mertebelidir yahut ben sonra geldim, ben peygamberim. Diyor ki her kim ondan bereket aldığını iddia etmeden önce ben bir bereketi elde ettim derse o şeytanın zürriyetidir. Çünkü her üstünlüğün anahtarı kendisine verilmiştir ve her marifetin hazinesi kendisine bahşedilmiştir. O onun vasıtasıyla kim almasa o mahrum-i ezelidir ve biz nedir ve bizim değerimiz nedir? Biz kafir olacağız. Kafirin nimet. Eğer bunu kabul etmezsek ki tevhidi hakiki biz bu peygamber vasıtasıyla elde ettik. Ve Allah doğru diri Allah'ı biz bu vasıtasıyla tanıdık ve onun nuruyla biz onu tanıdık. Allah-u Teala'nın mukaleme ve muhatebenin şerefini dahi ki biz onun çehresini bu vasıtasıyla görüyoruz. Bu yüce peygamber vasıtasıyla bize nasip oldu. Bu hidayet güneşinin nuru bizim üzerimize düşüyor. Ve biz onun önünde durursak ancak o zamana kadar biz bu nuru alıyoruz. Sonra Hakikatul Vahiy'de diyor ki şimdi bütün bu açıklamadan gayemiz şudur ki Allah-u Teala birisini sevmek şu gayeyle şartlandırmıştır ki Resulullah'a tabi olsun. Benim kişisel tecrübemdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tam olarak ona tabi olmak, kendisini sevmek sonunda insanı Allah-u Teala'nın sevgilisi haline getiriyor. Öyle ki onun kalbinde Allah-u Teala'nın sevgisinin ateşi yanıyor. O zaman öyle bir insan her şeyden bıkarak Allah-u Teala'ya eğiliyor. Ve onun zevki ve şevki Allah kalır. O zaman ilahi sevginin bir tecellisi onun üzerinde olur ve işk ve muhabbetin rengi verilir ve kendisini çeker kendine doğru. O zaman nefsani hisler üzerinde o üstün çıkar ve onun yardımı konusunda Allah-u Teala'nın harikulade işleri mucizeler şeklinde belli olur. Fakat kim Resulullah'ı seviyorsa ancak ona bu nasip olur. Sonra Hakikatul Vahiy'de der ki ben yalnız Allah-u Teala'nın lütfuyla kendi hünerimle değil bu nimetten kamil olarak payı aldım. Diğer peygamberlere ve Resullere ve Allah-u Teala'nın seçkin insanlara nasip olmuştu bunlar. Ve benim için bu nimeti elde etmek mümkün değildi.
eğer ben kendi seyyedim, peygamberim, efendim, bütün peygamberlerin baş tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yollarına tabi olmasaydım, onun için ben her ne bulduysam bu ona tabi olmakla buldum. Ve ben kamil bilgime göre biliyorum ki hiçbir insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmadan Allah-u Teala'ya ulaşamaz ve marifete kamileden payı alamaz. Ben burada şunu da söylüyorum. O nedir? Ki gerçek kamil itaat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra her şeyden önce insanın kalbinde doğar. Unutmayalım, o kalbi selimdir. Yani insanın kalbi binden dünya sevgisi çıkar ve ebedi bir lezzeti arar kalp. Ondan sonra bir kamil ilahi sevgi o kalbe selime nasip olur ve bütün bu nimetler Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak vasıtasıyla bir veraset şeklinde insana nasip olur. Allah-u Teala bizzat kendisi der ki kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. De ki eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız gelin bana tabi olun ki Allah dahi sizleri sevsin. Sonra 1908 senesindeki yazısında der ki bu yazı Çeşme-i Marifet'ten alınmıştır. Der ki dünyada milyonlarca insan öyle pak insanlar geçmiştir ve daha sonra dahi olacak. Fakat en üstün ve en hayırlı ve en güzel Allah'ın o kişisidir ki adı Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onu bulduk, en yüce olanı. İnnallaha ve malaikatahu yusalluna alen nebiyye ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellemu teslima. O kavimlerin Kur'an-ı Kerim'de detaylı olarak benedilmiş olan kavimleri bir tarafa bırakalım. Yalnız zikri Kur'an'da bulunan kavimler hakkında fikrimizi ileri sürüyoruz. Mesela Hz. Musa, Hz. Davud, Hz. İsa aleyhisselam ve diğer peygamberler. Biz Allah adına yemin ederek diyoruz ki eğer Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmeseydi ve Kur'an-ı Kerim indirilmeseydi, biz o bereketleri kendi gözlerimizle görmeseydik, eski peygamberlerin doğruluğu bizim şüpheli kalırdı. Çünkü hikayelerden hiçbir gerçek ortaya çıkmaz. O hikayeler yanlış olabilir. Ve onlar isnat edilen bu hikayeler hepsi mübalağa olabilir. Çünkü artık onların izi dahi yoktur. Eski kitaplarda Allah dahi tanınmaz. Ve bilemeyiz ki Allah dahi insan ile konuşuyor. Fakat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zuhuru vasıtasıyla bu hikayeler gerçek oldu. Şimdi biz söz olarak değil hal şekliyle inanıyoruz, görüyoruz ki mukalime ilahiye nedir? Ve Allah-u Teala'nın alametleri nasıl belli olur ve nasıl dualar kabul edilir? Ve bütün bunları biz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmakla bulduk. Ve hikayeler şeklinde yabancı kavimlerin beyan ettiğinin hepsini biz gördük. Onun için biz öyle bir peygambere bağlandık ki o Allah'ı gösterendir. Birisi güzel bir şiir söylemiştir. Muhammed-i Arabi her iki cihanın padişahıdır. Cebrail aleyhisselam dahi onun kapıcısıdır. Ben ona Allah diyemem fakat onu tanımakta Allah'ı tanımak vardır. Biz hangi dil ile Allah'a şükredelim? Öyle bir peygambere tabi olmamızı bize nasip etti. O seyyidlerin ruhları için bir güneştir. Nasıl dünyada güneş varsa karanlık içinde ortaya çıktı ve dünyayı aydınlattı. O yorulmadı. Arabistan'ı şirkten pak etmedikçe kendi doğruluğunun kendisi delilidir. Çünkü onun nuru her çağda vardır. Ve ona doğru olarak tabi olmak insanı öyle temiz eder ki nasıl temiz deryanın suyu küçük çirkin bir elbiseyi temizlerse, kim geldi ki o nuru görmemiş olsun? Kim bu kapıyı çaldı ki iyi niyetle ki kendisi için açılmış olmasın? Fakat yazık
insanların alışkanlıklarıdır ki onlar kötü hayatı severler ve nurun içlerine girmesini sevmezler. Sonra bu insanların çoğunun adeti böyledir. Sonra Çeşme-i Marifet'te şöyle der. Şimdi düşünmemiz lazım. Bu onur, bu yücelik, bu ikbal, bu celal, bu binlerce gök ilahi alametler ve Rabbani alametler yalancıya nasip olur mu? Biz iftihar ediyoruz. Biz bağlandığımız peygamber, Allah-u Teala'nın çok lütfu var üzerinde. O Allah'ın değil. Fakat biz o Allah değil fakat Allah'ı biz onun vasıtasıyla gördük. Onun dini elimize gelmiş olan Allah-u Teala'nın güçlerini gösterir. Eğer İslam olmasaydı bu çağda bunu anlamak zordu. Nebüvvet nedir? Ve mucizeler acaba mümkün müdür? Bunu anlamak mümkün değildi. Acaba kudret yasasında bunlar var mı? Biz bunları o peygamberin feyzi vasıtasıyla biz anladık. Şimdi onun vasıtasıyla biz diğer peygamberlere, diğer kavimlere yalnız hikayeler okumuyoruz. Aksine Allah-u Teala'nın nuru bizimle birliktedir. Biz neyiz ki bunun teşekkürünü edelim? Diğer insanlar üzerinde gizli olan ve diğerlerden gizli olan güç kuvvet, o Zülcelal, bu yüce peygamber vasıtasıyla bize belli oldu. Bu ulemaların itirazları şudur. Niye Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşkı ona tabi olmak vasıtasıyla onunla niye konuştu? Ve gizli güç vererek niye kendisine yaklaştırdı? Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yahut Ahmediye cemaati değil, bu sözde ulemalar bunu suçlamanın altındadırlar. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in feyzi cari değil, el-iyazu billah. Allah-u Teala'nın güçleri ve sıfatları sınırlıdır bunlara göre. Eğer suçlama varsa bunlar üzerinde hakkında vardır. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki Allah-u Teala'nın güçleri hala devam ediyor. Çeşme-i Marifet'te dahi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını ve mertebesini ve cari feyzi hakkında der ki sonra bizim yüce peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği zaman bir yüce inkılap yaratıldı ve birkaç günde Arabistan'ın adacığı ki orada putperestlik vardı, bir derya gibi Allah-u Teala'nın tevhidiyle doldu. Bunun dışında bu çok acayip bir şeydir ki bizim Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar Allah-u Teala kendisine mucizeler verdiyse yalnız o çağa sınırlı değildi. Aksine kıyamete kadar caridir bu silsile. Ve eski zamanda her kim peygamber oluyorsa eski bir peygamberin ümmeti olarak adlandırmıyordu. Tabi onun dinine yardım ediyordu ve onun doğru kabul ediyordu onu. Fakat Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e bu yücel bir iftihar nasip oldu. Hatemul Enbiya'dır şu manada ki bütün peygamberlik kemalatı orada sona ermiştir. Sonra şu ki ondan sonra yeni şeriat getiren bir peygamber yoktur. Ve bir peygamber yoktur ki onun ümmeti dışında olsun. Her kim şerefe mukalime ilahiye nasip olursa onun bereketiyle, onun vasıtasıyla nasip olur ona. Ve o ümmeti olarak adlandırılır ve müstakil peygamber olarak adlandırılamaz. O bakımdan Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi Allah-u Teala'dan bilgi alarak kendisini ümmeti peygamber olduğunu ilan etti kendisi için. Sonra der ki kabul oluşunun alameti şudur ki şimdi 200 milyondan daha fazla Müslüman vardır ve Allah-u Teala kendisini yarattığından beri çok yüce padişahlar kendi zamanında bir dünyayı fetheden insanlar kendi kulları oldular ve İslami padişahlar dahi hizmetçiler gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda duruyorlar.
ve ismi sanıldığı zaman tahtından iniyorlar. Makamını beyan ediyor. Ve ilzam, suçlama vardır ki eliyazu billah diğer Müslümanları Müslüman kabul etmiyor. Diyor ki dünyanın Müslümanları kendisine köle olmakla iftihar ediyorlar. Yalnız Ahmediler değil. Bu makam ve mertebedir. Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ki Mesih Maud aleyhissalatü vesselam onu anladı ve dünyaya anlattı. Ve kendisine inananlara dahi onun bilgisini verdi. Eğer biz Mesih Maud aleyhissalatü vesselama inananlar olmasaydık Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzelliğini ve üstünlüğünü ve yüce makamının derinliğini asla bilemezdik. Muhalifler derler ki Mesih Maud aleyhisselam başlangıçta başka bir şey diyordu ve daha sonra fikrini değiştirdi. El-İyazu billah kişisel çıkarları elde etmeye başladı. Bütün bu yazılar demin okudum 1880'den 1988'e kadar okudum ki ölüm yılıdır. Ben ileri sürdüm. Bütün bu yazılardan da hiçbir yerde dahi öyle bir birbirine benzemeyen bir yazı yoktur. Her yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı ve mertebesi eskisinden daha fazla beyan edilmiştir. Kendisini eğer kendisine peygamber dediyse de kendisine köle olarak demiştir. Yüce Allah'a dua ediyorum bu çıkar peşinde olanların çengelinden ümmeti korusun ve Resulullah'ın gerçek aşığına inansınlar ve bir tek bu yoldur ve bu tek çaredir ki ümmeti Müslüme'yi tekrar onlara eski şanı geri verebilir. Allah-u Teala bize dahi nasip eylesin. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın yazılarını okuyalım ve onu anlayalım ve doğru bir şekilde Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize dahi Allah-u Teala'ya ulaşmayı bize nasip eylesin. O bilgiyi bize versin ve güç dahi bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر